No pernah u'ila ndra alawe. Ya ampun, me gosok gifunya, Pak. Tenga gosok gigi. Ibe mane dulu. Tenga fare, wah. Tapi tahu aja si numana dalam Kevin. Ero ma'ökhö ya sauri dimoni. Apa sesuatu? Bahaya ketödö. Hasimata bos. Haba ahali dan ahali mau pergi sauri. Amaedola faza 20 ayat 4, imane, "Sareo ba lö mangahalö nabawa. Ba na idöna-döna dania bua nowi, nabawa wamasi, ba lö hadia ia." Imane ba bahasa Indonesia, "Pada musim dingin, si pemalas tidak membajak. Jikalau ia mencari pada musim menuai, maka tidak ada apa-apa." U'owai ami fefu, shalom. Shalom. Tuhan datang Lowalangi khöda ba zi bongi andre imane, da tabato wa'areo. Hadia no pernah la'ila ira ama ina talifusö, niha si berhasil, tapi areo? Nah, dia faigi. Atulö sibai mege miŵa'ö taroma li Lowalangi, niha sareo, na inötö ba wohalöŵö, lö mohalöŵö ia. Lah, ba na idöna-döna dania ba wamasi, hadia tesöndra? Lö hadia tesöndra. Jadi, lö pernah berhasil niha na lö iheta ia ba wa'areo. Amin. Harus owölö-ölö niha na omasi berhasil. Asese so niha ba wa'atosasa dödö, tenga börö wa lö ibe'e wa'atua-tua Lowalangi, ba tenga börö wa lö ifahuhuo Lowalangi, tapi börö wa'areo. Coba tafaigi zi kala nagoda. Niha sareo ba ngai. Tafaigi gi bapa mali usa niha sareo. Ya, terima kasih kepada Bapak Lowalangi. Memang anau ba dabu era-era mege telepon anau. Jadi ubagi dan tanda-tanda niha sareo wa nibahas da bongi. Hari Jumat sabatö lua-lua wa'areo. Amaedola faza 19 ayat 15, imane, "Fa'areo andrö ba abölö wemörö ibe'e. Ba si lö mohalöŵö, ba solofo dania." Hewisa wa'abölö wemörönia, dörö he ötoko ba mbanua, ba he öbölö dania ba mbanua, na no ia, lö maoso. Hadia so ba totoro midao ono lame? La'oloi khömi. Ya, ya, lö ila-ila. Tapi biasanya niha na lö areo, alio ikialu. Niha sareo, dörö nomo ruru-ruru, bisa ngai nomo. Mogoto-goto wa'elo, kani-kani mononia. Lö irongo-rongo niha sareo. Telö ya'ira ba zemahe talu andrö. He na so mato 15 niha ira ya'ira. Amaedola faza 26 ayati 14. Imane, "Si mane lagö mbawa ndruhö, si tefuyu-fuyu ba izinia andrö. Si manö zareo ba dufonia." Da'ö baso pada bahasa Indonesia. "Seperti pintu berputar pada engselnya, demikianlah si pemalas di tempat tidurnya." Hewisa mbawa ndruhö si tefuyu-fuyu manö andrö? Alania no mege isoso ia ba sindruhunia. Si manö da'ö si'ai zareo ba dufonia iŵa'ö. Seperti itulah si pemalas di tempat tidurnya, awai ifadöhö ia, iköröbui ia, aefa da'ö ibe'e ngai kaböla, ibe'e ngai kabela, ifalingao ia, awai ifalögu ia. Si manö zareo. Amaedola faza 26 ayat 13. Imane sareo, "So zingo ba lala, zingo ba dalu niwali." Berkatalah si pemalas, "Ada singa di jalan, ada singa di lorong." Niha sareo oya si'ai alasan. Alio hele halo, ai moteo mai mai. Lö mana sa abölö-bölö, lö mana manomo. Ai itu tuh, bodo oge. Dania sareo. Alio hele rino godaan. Ai, itu pungina. Balaja daruga. Mahai mole, kan nogu. Padahal nifotoi inötö berjambus. Mobalu-balu ginötö, ira ita. Ta'agö-agö manö da'ö, maka hatö faniasa dania. Möi ita belanja, so corona. Ba memang inötö manö wa'areo bisa börö corona. Ufaigi, ato niha sa'ae maoso ia ba zi ha'uga. Ira sekolah ba zi maoso börö corona. Apalagi sa'ae no ta'ila ba WA, femörö harus di atas 7 jam. Ah, mantap, femörö di atas 7 jam harus börö ena'ö migöla ita corona. Oh, bakha khöda, terlalu tak percaya itu. Justru niha si mörö-mörö manö da'ö, ono wakhatö. Betul, Ibu? Mörö-mörö manö nihania justru molio mofökhö. Faigi zaliŵa-liŵa. Sehat. Ama ina, Faza 26 ayati 16. Imane, ba dödö zareu, ba atuatua ia moroi ba zi dafitu si no atuatua wanema li. Si pemalas menganggap dirinya lebih bijak daripada tujuh orang yang menjawab dengan bijaksana. Niha sareu no i'osonehe. Niha sareu biasania asese iŵa'ö, "Apa ani göda andre?" Ira iŵa'ö sa, aco oke, labari sakali aku jauh ule. Hai iŵa'ö Jawa? Bisa urusan. He, sa niha sareu. Nanata. Ah, si mandala sampai na mege ia le. Bunga ba tanö furi ada lagi. Ayo, dari fao ita bole. No maya. Saya mau kotor, lö. Tapi na no mohalöŵö nawönia, mangata-ngata sibai. Hulö pade ia ba zi no mobabai. Ba no bakha khöda, masih lebih baik zi no mamalua daripada belum buat sedikit pun. Lebih onene zi no praktek dari mamalua daripada zi lö pernah motuli lala. Amin. Tataheta ita babari. Ama ina, Faza 21 ayat 25, imane, ba zareu, ba tobali famunu wangisönia, me lö edöna mohalöŵö dania. Imane bahasa Indonesia, si pemalas dibunuh oleh keinginannya karena tangannya enggan bekerja. Umane khöda, niha sareu mate ba anga-anga. Mi'ao'ö tö mifaigi-faigi niha sareu, pade anga-anga. Tuh. Lö anga-angania. Ada anga-angania. Cita-cita. Oh ya, kamu tödö, ba lö manö irai jadi. Apa na larongo da Bapak Ibu anga-anga tuka sedro? Lö muhonga nia na sadai, amena hari Minggu mugali na ba maji bongi hari Sabtu. Ilau mo'anga-anga imane, "Ih, mahemolu-molu. Laku khögu sero dola 5 sambua, dola 5 sambua, dola 5 sambua, dola 5 sambua." Molo manö hari Minggu göi, mangifi ba maji bongi hari Sabtu. Ya ngifi, baru si manö na oya anga-anga, tangifi, ya, na oya nyere ta, kalau apa ngifi kan, molo manö hari Minggu, ai, manö ko bai pada cedro mege. Hadia no fanokha ia hare niŵa'önia ba wangifinia? Lö. Na ira ono alawe na. Pasti dania ono matua somasi khögu andrö, pasti amaŵa niha. Si lölönia ba ono kepala desa. Laha ba ege ba areu mö. Modi manö ya ndra'ugö areu. Hadia somasi khöu? Isa lö se, imane tönia helöŵa, me ia mamaeginia, me fanaina, imane na jauh teu. Ternyata, ono alawe nifaigi, lö si mondri. Kan so ira jarö me mondri, mafaya wali. So kan, so lagi lö si mondri bongi. Sama, sama. Omasi terkenal, tapi areu. Hadia manö nifaigi tö? Lafaigi sisi kebersihan, he, lo mangulu-ngulu. Ah, mangulu, lo mondri, mondri. Mondri, ba apa ini mondri? Majauh. Kan sampai mondri majauh. Ya, Bu, ya. No, akan lo, Bang. Lo, Bang, ini aku. Kan di mana ya? Oh, tuh. Pakai bareng. Ya ampun, ini gosok ibunya, Pak. Tinggal gosok ini. Ibe mane durhaka. Tenga fare wa. Tapi tahu adanya si numana dalam Kevin. Ero ma'ökhö ya sauri di bongi. Apa si so? Bahaya ke tödö. Hasimata bos. Haba ahali dan ahali mau bagi sauri. Pare anak-anak. Cek. Ada yang ada. Aku mau menjadi seperti ini. Tapi ba areu möwöi. Areu di mana? Na soal badan. Lawan an. Dua fahita lo mau. Lah, tapi na moso-moso di baju fitu. He, coba na rezeki ni dada mau di bapak manusia. Me ina terkunjungan ndra'o ba wamate ba bino'a, mane, "Ibu nggak bisa dipuluh kowe di sana." Oh, ya, ufo ba alawi, Bapak Ibu. Itanö kowe rio, so zangomalö tanömö, ai faenö fae. Tanö dalö, na itanömö. Kan sa. Tanö doru, na itanömö. Tanö lada, lö tanömö. Tanö higi, tasuman Zo'aya ua, irugi mane walö, manila tö. Ternyata Zo'aya dödö, ifi faigi zalö jogölö. Na areu manö ndra'o mangandrö, dampak pelayanan sekarang. Padahal utara, lö sanguma'ö pelayanan. Tapi ogölö-ölö ndra'o mangandrö, banjir pelayanan. Andrö mane ba mangandrö me halöŵö wa'afandrita. Me manö ba wohalöŵö ba danga, rata-rata ilö mohalöŵö ba danga. So zanguma'ö, lö morifu sero ori, ha, mate manö me hoga boina. Fulu lomo manö. Aja bölösö. Hewisa wa tola ifahowu'ö Lowalangi, ha, ifahowu'ö na lö taba ba yaŵa. Lowalangi, fahowu'ö wangandrögu andre. Tenga wangandrö nifahowu'ö Zo'aya. Nibaya-baya da. Tahita ita ba wa'ara. Hadia ohitö lö Zo'aya? Ena'ö göi so ndrelania ba wamahowu'ö. Ya'ia samuza dödö, da tabato wa'arei. Amen.